Les mwan premyerman remersye zot pour vin an gran kantite tanto. Mon vreman anvi felisit zot pour lafason ki zot in montre zot determinasyon. E mon anvi, dan en fason spesyal, remersye Onorab Clifford Andre avek tou son komite, avek tou bann dimoun Anse Aux Pins ki'n resevwar nou isi Anse Aux Pins ozordi, pour nou kapab ankor enn fwa reafirme ki pou dir lot eleksyon pou annan sanzman, e sanzman pou ganny fer par lekel ki pou ranport eleksyon? Wi, mon bann zanmi, apremidi, Onorab Clifford Andre, ki'n ranport eleksyon 2016, in montre nou ankor enn fwa ki pou dir li konman sa dirizan dan sa distrik, i ankor pe debout solid obor son bann dimoun. E ki sa ki'n arive dan Anse Aux Pins e ki pe kontinyen arive, pou ariv dan Sesel an antye. E letan, parey zot konnen, sak fwa mon debout pour mon adres zot, letan mon regard lafoul, mon kapab dir avek zot, mon war bann nouvo figir, e mon ti ava kontan dir en gran welcome pour tou bann nouvo siporter ki'n sorti dan US e ki ozordi pe siport nou. Frer ek ser, sa semenn zot in war sa bann fanmir, apre sa kestyon ki mon'n demande dan Lasanble Nasyonal, apiye par Onorab Andre e Onorab Ferrari, bann lakaz ki'n kase, bann lakaz ki'n crack. Mon anvi dir avek zot, sa bann dimoun ti siport parti US. Parti US pa'n fer nanryen pour zot. E ozordi, i annan bokou zot ki dan laplenn, dan zot T-shirt LDS, e mwan mon dir avek zot, welcome dan sa gran fanmir LDS. Frer ek ser, i annan bokou travay pour nou kontinyen fer. Parey nou dirizan, nou lider, Msye Mancienne in dir nou apremidi e in donn nou sa direksyon, i annan bokou travay pour nou kontinyen fer. E sa travay i baze prensipalman akoz ozordi, avek en mazorite dan Lasanble, nou kapab zis fer serten travay. Nou bezwen ganny en lot manda pour nou kapab fer lot kalite travay ki pou vreman anmenn sanzman dan nou pei Sesel. Ou konnen, Lasanble, nou kapab konpar li avek en dimoun ki annan license nimero 2. Letan ou annan license nimero 2, ou kapab drive en transpor, me selman ou pa kapab drive bis Tata, ou pa kapab drive Caterpillar. Alor ozordi, mon dir avek zot, donn nou nou license e nou ava diriz sa pei. Donn nou sa license ki nou bezwen e nou ava pran bann desizyon ki enportan pour nou pei, akoz ozordi nou annan nou en gouvernman ki per pour pran desizyon. Nou annan nou en gouvernman ki pa konnen ki desizyon ki i pou pran. E malerezman, dan milye tousala, ou konnen ki zot pe sey rod fer? Zot pe sey fer nou cool avek zot. Nou, nou dir avek zot, zot pou cool zot tousel. Nou, nou pa pou cool avek zot. Frer ek ser, zisteman, i enportan lo sa size travay Lasanble. Pour zot konman nou bann aktivis, pour zot konman bann dimoun ki pe siport nou, pour zot konman bann dimoun ki pe rod sa sanzman dan Sesel, pour eksplik dimoun ki pou dir sa travay ki nou'n fer dan Lasanble, i fer ki ozordi nou pe travay pour nou koup koripsyon. Onorab Ferrari pli boner in dir ki zis avek sa travay nou'n reisi fer ki SRC, letan in prezant son rapor pour sa lannen, in montre ki pou dir in ranmas plis ki 800 milyon konpare avek avan. Frer ek ser, mwan mon anvi dir avek zot osi ki pou dir lo nivo koripsyon dan gouvernman, lo nivo bann prosedir, tousala se bann keksoz ki nou'n kapab fer bokou travay, anmenn bokou lalimyer, e ozordi nou pe war ki pou dir larzan lepep Seselwa pa pe zis ganny gaspiye akoz nou pe demann kestyon e akoz bann travayer dan gouvernman zot pe vreman vin pli konsansye. Tousala se bann travay ki nou fer avek nou license nimero 2. Me parey zot konnen, parfwa ou a krwar nou annan license ki pli for ki sa, akoz nou met presyon lo gouvernman e gouvernman i reponn kestyon, me non selman reponn kestyon, dan bokou lenstans zot bezwen osi pran aksyon, egzakteman parey zot pou bezwen repar lakaz bann dimoun ki'n ganny crack. Me frer ek ser, frer ek ser, vreman ozordi nou annan nou en gouvernman ki an retar. Akoz en gouvernman ki an retar? Se la an 2019 ki Msye Faure i anonse ki pou dir pou form en komite ki pou regard bann dezas depi 2013. E zot bann zabitan Anse Aux Pins, zot konn tre byen ki pou dir Felleng ti en siklonn, ti en koudvan ki ti pase an 2013. E ziska ozordi, i annan bann zabitan ki pa ankor ganny asiste. Alor nou, nou pou dir avek Onorab Andre, kontinyen met presyon avek zot, e nou, nou pou donn li tou sipor neseser. Frer ek ser, pli boner nou'n osi koz lo later, nou'n koz lo lanmer, nou'n koz lo lakaz, nou'n koz lo pri lavi, lo tou bann keksoz ki pe afekte nou pep ozordi. Sa zafer sistenm pwen pa pe marse. Sa zafer later, zot pe kontinyen donn zot dalon. E nou, konman LDS, nou anvi dir zot tanto, pa krwar ki pou dir nou pa war zot. Pa krwar ki pou dir nou pa'n met zot anba nou mikroskop. Nou pe dir zot, nou pe regard zot, e dan sa pei, fodre ki i annan lazistis. Fodre ki tou Seselwa i ganny trete dan menm fason. E zisteman, letan mon pe dir avek zot, fodre i annan lazistis, frer ek ser, se sa ki ini nou ansanm. Se sa ki'n fer zot kit zot lakour en Dimans lafen di mwan pour zot vin la lo laplenn, pour nou montre ki pou dir nou dan LDS, nou en parti politik ki anvi war lazistis, ki anvi war egalite e ki anvi war en meyer demen, en meyer ozordi pour nou zanfan e pour tou nou fanmir Seselwa. Me, parey zot konnen, byento nou pou annan eleksyon prezidansyel. E dan sa eleksyon prezidansyel, fodre ki nou ki la prezan, nou tou ki la, fodre ki nou annan en dimoun omwen ki nou'n koz avek. E si zis sa lafoul ki la, sakenn ant nou, nou pran li konman nou devwar pour koz avek enn nou zanmi, enn nou zanmi ki ozordi i ankor pe siport US, frer ek ser, deswit nou pou'n kapab konverti omwen 4000 dimoun. Eski sa pa ava donn nou en lavans? E mazinen si sakenn antre nou, nou koz avek en fanmir e nou kapab vir 200 fanmir. Mazinen ki pou dir tousala i pou asire ki pou dir nou al lo semen laviktwar En laviktwar ki pou donn lepep Seselwa en meyer demen, en meyer lavenir. Frer ek ser, Jackson, tyek en kou sa son, i ronfle. Frer ek ser, annou toultan met dan nou latet, si nou'n ariv la kot nou ete ozordi, i pa akoz, se pa laverti nou tabatyer, me se akoz nou'n travay, akoz zanmen nou'n les tonbe. E parey zot konnen, depi retour miltiparti, lopozisyon i pa'n zanmen les tonbe. Toultan nou'n al pli devan. Menm si zot in kas nou latet, e pour bann ki mazinen, mon mazin sa tre byen. Premye fwa nou ti fer en rally isi, nou pa ti kapab fer, akoz ti ankor annan kanpoul la, zot ti vini, zot ti kas nou stage. Me get ozordi, ozordi Anse Aux Pins se LDS, mon bann zanmi. Ozordi, napa personn ki pou kas nou stage. Okontrer, ozordi, zot vin koup zerb pour nou fer rally lo laplenn. Ozordi, zot donn nou lalimyer pour fer rally lo laplenn. Tousala i montre nou ki pou dir nou perseverans ozordi in abouti nou. Ozordi, tou bann dimoun ki ti pe siport lezot, ki ti pe siport Parti Lepep, zot in zwenn nou. E nou, letan dimoun i zwenn nou, nou pa les zot ale. E se pour sa rezon ki nou pou ranport laviktwar dan sa lot eleksyon. E non selman ki nou pou ranport laviktwar, mon bann zanmi, pou napa dezyenm round, akoz premye round nou pou gannyen. Frer ek ser, frer ek ser, nou pe koz lo en meyer Sesel. E pour nou ganny en meyer Sesel, nou pa bezwen baton mazik. Pour nou ganny en meyer Sesel, nou bezwen annan lasazes, lentelizans avek travay dir. E LDS i annan lasazes, i annan lentelizans, e dan nou lekip, nou annan dimoun ki pare pour travay dir. Me non selman nou bann dirizan ki isi lo stage ki pare pour travay dir, zot nou bann aktivis prensipal. Se zot nou bann dimoun ki travay plis. Mon ava ekout zot, nou ava dir ankor enn fwa, mon en aktivis, mon. Annou redir li byen for, nou tou ansanm. Mon en aktivis. E frer ek ser, se sa ki fer nou ranport laviktwar. Se sa ki'n fer nou sorti dan sa sistenm parti inik, kot Albert René ti ganny 99.9%. E ozordi, se nou LDS ki an mazorite, se nou LDS ki pe diriz sa pei e ki pe anmenn li dan sa bon direksyon. Me frer ek ser, nou, nou bann dimoun ki pou fer keksoz dapre lalwa. Nou, nou krwar dan sa prensip ki apel rule of law. Nou krwar ki pou dir se lalwa ki diriz nou pei e se atraver lalwa ki nou kapab ganny lazistis. E se pour sa rezon ki letan nou dan Lasanble, zot tann nou, tanzantan nou dir avek zot, retourn avek zot lalwa, zot lalwa pa bon. E sa semenn ki'n pase, zot in tann nou letan pe fer nouvo lalwa pour bann zafer planning. Nou'n dir avek minis, avan i donn nou larepons, reflesir ankor. E sa semenn, Mardi, nou pe prezant serten lamannman. Akoz? Akoz nou, nou pa anvi en board ki ganny dirize par bann dimoun ki dan gouvernman. Nou, nou anvi ki tou Seselwa ki annan abilite i kapab li osi tou vin lo sa board pour diriz nou pei. Nou pa kapab zis kontinyen dan en sistenm kot sa ki Prezidan i dir, sanmenm sa ki pase. Si Prezidan i rabase, se rabasman ki kontinyen. Nou, nou anvi en pei kot keksoz i mars byen, kot keksoz i mars drwat, e kot sekter prive avek sitwayen, li osi tou, i annan en parol pour dir dan lafason ki son pei i ganny dirize. Frer ek ser, alor, kot lalwa i konsernen, nou, nou dir avek zot, pa bezwen vin zwe politik avek nou. E la mon kapab dir zot deza, sa lalwa referendum ki zot krwar zot pou vin zwe politik avek nou, nou dir avek zot, tat zot delo. Tat zot delo. Pa bezwen pran nou pour bann bakaylo, akoz nou, nou pa aksepte sa. Alor, frer ek ser, ankor enn fwa nou bezwen met lanfaz. Nou bezwen lager kont bann keksoz ki pe afekte nou pep. Nou bezwen lager kont sa fleo drog ki pe pran tro bokou nou bann zenn e zot pe ganny ranplase par etranze. Nou bezwen lager kont drog ki kontinyen touy nou lazenes. Nou bezwen kontinyen lager kont drog pour ki nou bann travayer Seselwa i ava kapab, ankor enn fwa, repran kontrol nou pei. Parey nou dir, nou bezwen repran nou pei. E nou bezwen repran nou pei pour ki nou ki vin bann lerwa, nou ki vin bann larenn dan nou pei. E letan nou pe dir tousala, nou anvi osi, parey mon frer Roy in dir, nou anvi osi ki biznes i ganny sa sans pour li prospere. Biznes Seselwa i bezwen ganny tou loportinite pour li grandi. Biznes Seselwa pa kapab zis ganny pez anba avek taks. E la mon kontan. Mon kontan e mon felisit Chamber of Commerce isi lo Mahé, Praslin Business Association, e mon konnen ki byento probableman La Digue Business Association osi tou, i ava fer bann propozisyon lo bann sistenm taks, parski nou pa kapab touf biznes avek bann taks ki pa normal. Okontrer, fodre nou met divan anba lezel nou bann biznes Seselwa pour zot kapab prospere, pour zot anploy plis Seselwa ankor. E sa i ava fer, mon bann zanmi, parey Onorab Afif in dir nou, pour ki nou larises i ava reste Sesel pour benefis Seselwa, pour nou ganny meyer ledikasyon, meyer lasante e en meyer servis an zeneral. Alor, frer ek ser, nou dan LDS nou pe rod nouvo loportinite pour Seselwa. Nou pe dir, fodre ki nou lazenes i kapab devlope, ganny bon ledikasyon e diriz sa pei. Bann nou ki la anler, letan seve i konmans ariv sa kouler, ou bezwen konmans dir, ou bezwen konmans prepar plas pour bann zenn. Me nou, nou pa anvi zis koze e dir lazenes, parey bann la i fer politik bon marse. Nou, nou anvi ki se en lazenes edike, en lazenes entelizan, en lazenes kapab pour kapab anmenn nou pei lo en pli o nivo ankor. E nou, nou la pour nou donn zot lankourazman. Alors nou lazenes, nou dir avek zot, bann ki'n ganny 18 an, ki pankor anrezistre, ale anrezistre pour ki zot fer zot lavwa tande letan i ariv lot eleksyon. Pa bezwen les zot ganny kit de kote, me okontrer, fodre ki zot osi tou zot form parti sa sanzman. Fodre ki zot osi tou zot annan sa lafyerte ki zot, zot pou met en prezidan ki pou'n ganny elekte pour premye fwa dan nou pei. Zot pou met en prezidan ki pou rantre State House atraver bwat vote e non pa atraver pas baton. Alor nou bann zenn, mon envit zot pour zot partisip dan sa lavantir. I pou pli gran lavantir dan zot lavi. E apre sa, zot ava kapab dir, mwan osi mon annan par ladan. Alor, mon bann zanmi, letan mon pe al terminen, mon anvi dir avek zot, pa bezwen les zot ganny tonm dan sa bann distraksyon ki pou arive. Annou tenir ferm, annou al dan en sel direksyon, e annou konnen ki pou dir ozordi, sanzman i pe arive. Annou met dan nou lespri ki pou dir listwar Sesel pe al pran en nouvo letap. E sa nouvo letap, se pa lot avek lekel? Wi, mon bann frer ek ser, sa nouvo letap pou enn avek LDS dan gouvernman. Alor, mwan, mon anvi dir avek zot, kontinyen siporte, nou, nou ava kontinyen travay. Akoz ou avek mwan, nou konnen keksoz. Dan sa lot eleksyon, lekel ki pou ganny eleksyon? Eski zot pare pou al travay? Eski zot pare pou sa sanzman? Frer ek ser, sak fwa nou zwenn, zot donn nou nouvo lenerzi. Konnen letan mon sorti la, i pou parey konmsi zot, zot sa power pack e zot pou'n sarz mon mobile. Ekout byen, mon pa'n parey Roy, zot pa pou raz mwan, me zot pou sarz mon mobile. Alor, zot in donn mwan avek tou mon bann koleg, nouvo lenerzi, nouvo lafors, e nou rededye nou lenerzi ek nou lafors pour zot, nou bann siporter, e pour lepep Seselwa. Akoz nou dan LDS, ki zanmen nou pou fer? Nou pa pou, nou pa pou zanmen les tonbe. Be se ti flat pa'n tann nou. Nou bezwen dir pli for, nou pa pou zanmen les tonbe. Lekel parti ki Sesel? LDS Sesel. E nou tou ki la, mon en